Hola, soy Roberto Bautista de la categoría avanzado de vengo a presentar el Open 24.2 para Yuma. Infinity Box. Cajón. 30 pulgadas. 30 pulgadas. Barra de 20 kilos y discos de 25 libras para empezar con 95. Barra de RM, 20 kilos, empieza con disco de 10 libras. Y 45 libras para un total de 155 libras. ¿15 minutos? 1, 2, 3, ya. Ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 todos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oxígeno en los brazos. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5. Coge de una vez, no pierdas tiempo en los primeros que son los más livianos. 1, 7, 8, 9, 10. Coge. 11, 12, 13, 14, 15. Vamos. 6 minutos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, los 12 pull-ups, Dale. Dale, ya. 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eso, bien. Bien. Otra vez, otros 6. 2, Ya. 1. 1, 7, dale. 8, 9, 10, 11, último, 12. Ya, coge y así sea de una, amor. Bota. Si pesa mucho. Dale. 1. Dale. 2. 3. Ya dos. 4, 5,
minutos entra. 8. Tiene 4 minutos para respirar. Pero es que te lo tomaste todo, te diré. Eso me dio bastante. ¿No sé si ya se fue? Al baño. ¿Está en el baño? Sí. No, se fue. ¿Quién? Al baño. Me voy hablando. ¿Y ahí qué? ¿Clip? Snatch. No, no. Ellos sacan el remedio. ¿Saca el bebé, no? ¿Tiene cuántos? ¿Lo mismo? 5 minutos de sacar el bebé. Y termina. 2 snatch. ¿Tiene que sacar 2 snatch? Yo también. Segundos. Respira y no vas a regalar nada. Desde el primero. 10. Sí, entra. Ya, amor. Duro. Aprieta ese abdomen. Bien. Eso. Asegúrese. Estás mirando al piso. So, bien. Para derecho. Desapure, está muy apresurado. No mires al piso. Fuerte. So. Aguántala, cambia el aire. Asegúrela. Bien. Esa. Bien, bien, bien. No le hagas ni ruido.
Dale, amor. 20 segundos. 15. Asegúrese. Eso. Fácil. Eso, perfecto. Ah, cambia el aire, cambia el aire. ¿Segura? Eso, bien. Espérese. ¿10 segundos? Aguántalo, amor. Es hacerlo. 20. ¡Fuerte! Dale, dale, dale. 10 segundos. Es hacerlo. 5. 3. Dale, dale, dale. 12. ¡Rápido! Arriba, bien. Cambia el aire. Aguántala, cambia el aire. ¡Rápido! ¡Bien! Bien. Ya 30 segundos, una. Bebé. ¿No le pasa nada por intentar? Igual tiene que volver a grabar. ¿Por qué? Porque le sigue yendo muy mal en el... No pasa la primera ronda. Pero ya le cogiste confianza a eso. Sí. Y lo hiciste no tan tembleque como él. Bien. Bien. Las cargas muy bien. Solo realiza tu presión como bien entrenar. Esto no lo pierdes. ¡Mal! Pero espere. Barra de 20. 5 libras. 5 libras. Toca mostrar. 10 libras. No es por este lado. Intenta mostrarla. 10 libras. 10 libras. 10 libras. Y Y 45 libras. Para un total de 185. Era acá. Ayúdame tú. Ayúdame. 20 kilos. 5 libras. Sácalo, sácalo. Está por el otro lado los 10 libras. Por el otro lado, por el otro lado. 10 libras y 45 libras para 185 libras.